Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, tubuh akan menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Kedebong ite pawak tu ja jemaah. Kareng nyesel te doang tun. Ye tan penggitan terus. Selapuq, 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 selapuq penggitan. Apalagi udah datang dalam kubur niki selapuq penggitan, ruan pahala, ruan dosa, pahala te ngaji siq ceritaan te laeq siq puang guru, siq ustaz, ye tetu aku anakku. Ya. Mobil araq, kebon araq, laguq sangan tepelit, jangan mana-mana araq sekaput ngamaq mai. Kumpulang anak yatim sekejap lima ini. Gamaq anakku. Ye ruang ku ndeq pengaji ye laeq. Ye ruang ku ndeq wah sekolah. Uleq, uleq, uleq neraq bae, tak inget-ingetang. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Siq mudi ndeq neman bejawab, segerah ngantok jamaah mudi ni. Hah? Wah, ndeq nie wayan dengan pedem sekenian. Nggih. Amun bahasa Dasan Baru ndeqman ie wayan dengan pedem. Kare sekali. Bulan Ramadan, bulan yang ramai. Banyak orang pergi mengaji. Jawab salam kurang ramai, tiang ulang karing sekali. Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. No. Lamun semanget bejawab, semanget tiang jari nyampeang mangkin sang de kayunang, ya nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Siq sareng-sareng tiang pelungguh sami hormati sanakda Al Ustaz Fajri, S.Pd., sebagai sahibul majlis, mamiq-mamiq, bapak-bapak, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, hadirin hadirat rahimakumullah. Senentan man tiang yaq nyampeang sekalimat dua kalimat. Dari tiang tumben tiang jok deriki, laguq perlu sampun sebut aran tiang niki Ma'ruf, nggih. Lekan nike Pringgerata leq Dasan Baru taq tiang, nggih, Dasan Baru Murbaya. Ya, perkenalan niki, mu, nggih. Dasan Baru Murbaya, Kecamatan Pringgarata, nggih. Napi endah teketoanang status tiang, sampun tiang merariq, muq milin teampuq. Laguq doa Ustaz Pajeri beruq sekedar sehat doang sin doa ite, ndeq doa tadi seampuq mauq merariq. Nggih. Tunas doa jamaah. Hah? Doa? Nggih. Inggih jamaah laki, jamaah bini rahimakumullah. Daweg sareng-sareng tebukaq pengajian te leq laeq-laeq mangkin niki siq sareng-sareng baca suratul Fatihah. Siq pertame teniat nawaitun tiang pelungguh sami siq baca suratul Fatihah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami senantiasa tetep teican sehat wal afiat. Teica taufik hidayah, teica rezeki siq luas halal barokah. Mudah-mudahan adeq teican umur siq belo malik barokah. Mudah-mudahan endah adeq tejauqang dengan segala macam fitnah, segala macam penyakit, segala macam balaq. Dait mudah-mudahan endah adeq siq masih berotang niki adeq jelapai tesaurang siq Allah Taala. Masya Allah, Ustaz, papah tiang kene tesaurang otang, lueq kene amin. Siq lain-lainan jaq, min, min, amun otang, amin. Berarti ketahuan ni girang berotang, ya. Masih lueq girang berotang? Masya Allah. Mai nengo sekat laloq dateng jok majelis, nggih. Mai sekat one kurang lebih setengah jam tiang nganteh jamaah. Mesaqne dait tiang niki Ustaz Pajeri. Ternyata iye kendalane iye masih lueq berotang aran. Ya. Masih aran lueq berotang. Padahal laguq silaq aran de ite manusie nggih, sifat tekurang niki pasti, ye pasti niki siq aran berotang niki nggih, atau ite kurang niki. Laguq tepesen ite siq Nabi, adeq siq tenang idup, adeq siq merdeke idup, kedian tan berotang, base Nabi. Aqil minad dain ta'is hurran, wa aqil minaz zunub yahun alaikal maut, base Nabi. Kediq-kediq entan pade berotang, mbe sengasaq sekasaq te entan dendeq wan-wanan laloq. Ya. Demi nuh arwah kedung masih juaq ndeq tejariang bale ni neke jaq lantong aksesoris ne kan jengke ngutaq ye. Akhirne siq aran dengan berotang niki base Nabi, kenjelo gelisah, kekelem ndeq niniq pedem. Kenjelo niniq sale balene, julu mati araq doang gerang, timaq ndeq naraq yang tuju, lalo doang sugul. Perasaq-rasaqne gen dateng dengan siq nagih. Ye base Nabi, tetu ape ndeq? No. Ya Allah, ye tetu doang girang berotang, jadi kan rembak ye kene tetu. Ya. Kekelem ndeq tiniq pedem. Ya, siq tangenang ap dateng jemaah kelemaq. Tanggal pire wah ni? Oh iye, tok bejanji nyaur. Iye, tok bejanji. Jadi ndeq pedem jari, mbe tok gen anuang jemaah. Mbe tok gen anuang. Siq ngenang-ngenang ndeq naraq padahal. Ya. Karing gen ngenang-ngenang siq mbe tok gen berotang, adeq siq jari gali lobang, tutup lobang, pinjam uang, bayar hutang. Iye jarine, gali lobang. Gali, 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 gali lobang. Iye doang gen tipaqne jamaah. Iye pun bebase Nabi, aqil minad dain. Kediq-kediq entan pade berotang, ta'is hurran, adeq siq merdeke idup. Bebas idap te idup, tenang, nyaman idap te idup. Nindit bani lalo sembahyang berjamaah jok masjid. Bareh milu sembahyang tono ndeq semel ngengat, engat. Aran lamun teberotang niki jamaah, tebedait doang, ndeq teman tesapaq, wah likat ite. Ye tetu doang kaq base Nabi. Ya, ye tetu doang base Nabi. Ya, gelisah, kekelem malik ndeq tiniq pedem. Ya, ampun suruq maraq atur tiang siq beruq basen Nabi, "Aqil minad dain ta'is hurran." Kediq-kediq entan berotang. Ndeq balaq teberotang siq Nabi kene dendeq berotang. Kediq-kediq. Kediq-kediq. Nah, aden siq ta'is hurran, merdeke, nyaman, tenang idap te idup lamun kediq otang te. Aro sini jeke mesti araq-araq. Apa arane? Araq-araq 100.000, araq 50.000, insyaallah. Bau isiq te jemaq. Jemaq dateng ke anak. Masih juaq tanggal-tanggal 5, insyaallah tekirimang gitu. Ha, lamun teberotang araq 100.000 kan. Lamun siq lueq lalo jaq maraq niki jari ndeq tetenang idup. Siq kedue basen Nabi, "Aqil minad dain, aqil minaz zunub, yahun alaikal maut." Kediq-kediq entan miaq dose, kediq-kediq entan miaq maksiat, kediq-kediq entan miaq dose, yahun alaikal maut, aden siq lempek lurus idap te lalo menuju ke hadarat Allah Subhanahu siq mate jemaq. Ya, engaq lamun dengan mate jauq otang jamaah luar biase. Ya, ndeqne teterimaq rohne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta yuqda anhu. Sehingga adeqne wah saur ye juluq, adeqne wah lunasi juluq otangne, terapung-apung anuqne rohne. Ya, antara langit dait bumi niki, lamun dengan berotang, ye empuk tesuruq, "Aqil minaz zunub yahun alaikal maut." Kediq-kediq entan piaq dose, kediq-kediq entan miaq maksiat, aden siq lempek lurus mulus idaq late waktun te siq mate jemaq menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki niat Fatihah siq pertame nggih. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. Fatihah siq kedue, jamaah silaq teniatang, tenawaituang, ya, tipaq pangeran, tipaq inaq amaq te masing-masing, mamiq laki, mamiq binin te masing-masing, siq masih idup, mudah-mudahan aden tepaice sehat wal afiat. Mudah-mudahan aden teican belo umurne muq malik barokah sampai akhir hayat. Mudah-mudahan adeqne tao bae tetep berzikir, inget beribadah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaq amaq, mamiq laki, mamiq binin tiang pelungguh sami masing-masing siq sampun ninggal dunie, mudah-mudahan tepaice maghfirah, pengampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan aden tejariang kuburde jari taman-taman surge, aden tepeluas, tepegaluh, temenah tandurang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segale amal ibadah kebagusan aden terimaq, napi aran pahalene aden lebih galuh, lebih luas teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jari, selalu lamun te napi aranne, ndaq siq papat siq ngaji doang niki, piran jaq juaq siq tipaq pangeran, tipaq inaq amaq te niki jamaah sampunan te bae gen lupaq. Nggih, sampunan te bae gen lupaq siq doe inaq amaq te niki. Sengaq basen Nabi dalam sopoq hadis, "Man tarakad du'a lil walidain fayanqati'u anhur rizqu." Sai-sai girang lupaq, bahkan ndeq sama sekali girang doe inaq amaqne, fayanqati'u anhur rizqu, ie mpun girang seret rezekine. Terputus rezekine. Angkaq silaq kadang-kadang lueq tiang pelungguh sami tesaksiang, tegitaq, ya. Eleq inaq amaq semeton jari kadang jari, kadang-kadang ruen idupne niki nggih, leq dunie niki, leq dunie juluq niki, siq girang lupaq leq inaq amaqne kadang ini siq tumbuk timuq, tumbuk baret, aneng lalo mete rezeki. Anden bahkan amun tebukaqang lawang langit, lalo ojok langit lalo mete rezeki. Laguq kadang ie doang ruene kereq. Ye doang ruene ndeq naraq ruan perubahan idupne. Hah? Anden tebeng kepeng laguq, anden tebeng rezeki siq Allah Taala, anden tebeng kepeng laguq kadang-kadang jari fitnah doang ie. Niki menandakan bahwa bisa jadi karena dia lupa jok inaq amaqne. Lupaq ie jok pangeranne. Lupaq ie jok mamiq laki, mamiq bini. Sengaq jasen inaq amaq te niki jamaah ndeq wah ndeq tetao nyebutne wah silaq. Ampet jangke tao tiap tokol leq kursi, ampet jangke tao maraq niki, ampet tao maraq nike, siq jasen inaq amaq. Masya Allah, terutama inante jamaah, terutama inaq. Sampe-sampe-sampene bebase Nabi kene, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat," sorge niki leq bawaq lampak inaq amaq te taoqne. Artine dengan siq mele tame sorge niki, wajib hukumne adeqne hormat, aden bakti, aden inget jok inaq amaqne. Beleq laloq jasene. Terutama inaq. Coba bayangkan lekan, ne, lekan te tepetianang, lengan te napi aranne, teidamang tepetianang, terus teanakang sampe tebeleq, bahkan, ya, siq wayan bekangenne inaq amaq, inaq amaq, terutama inaq niki sampen tebede, sampen tebaoq apaq bulun apaq-apaq te. Masin perhatian ite. Wah beduit te bai, kadang-kadang masih idup, sepanan teuleq di Menara Ise dang, teketoanang ite. Nggih, tetu ape ndeq? Tetu. Siq wayan bekangenne muq mangkin tiang pelungguh sami ite mangkin wah tebeleq niki, ya, sampunan tebai, lupaq silaq. Lueq beleq laloq jasen inaq amaq, terutama inaq. Ya. Ongkat sai niki dengan tiang belawas. 9 bulan 10 jelo leq dalem tian inaq. Saq tegandong rase lai, saq tegandong. Bayangkan, 9 bulan 10 jelo, jamaah. Coba mangkin jamaah laki ane toloqang nyiur dang suruq yang bentekne. Dendeq 9 bulan, silaq. Lekan niki coba dateng niki leq jurang doang, ndeqne kewe keto-kete. Ndeqne mele, nah, inaq, inante silaq 9 bulan, lalo temekan jauqne ite. Pano jauqne, jok kebon jauqne, lalo ngaji jauqne ite. Lalo mantu kecimon niki beluq jauqne ite. Nggih? 9 bulan, 9. Nah, ie mput te, napi aranne perlu gati enggaq mangkin siq te gen bales jasen inaq amaq te niki, adeq te berbakti, adeq te inget, kereng-kereng doe, ye maraq siq beruq niki aden siq ndaq terputus napi aranne rezekin tiang pelungguh sami berkat dengan sengaq te siq girang lupaq eleq inaq amaq. Beleq laloq semu budine, beleq laloq jasene niki. Ya. Ya, mpuk te, napi aran dalem Al-Qur'an niki selalu ente barengang niki dimen tuah tewajibang berbakti, dimen tuah wajibang taat jok Allah Taala, ya ampun jok inaq amaq te. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Terus beberapa ayat dalam Al-Qur'an niki selalu dinomorduakan inaq amaq te niki setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ruan sanget-sanget siq tewajibang tiang pelungguh sami niki, ya, untuk berbakti. Ye siq bales mangkin. Nggih. Semudane, semudane inaq amaq, ndeqne bau siq tebales siq dowe bande. Mun semeton siq dowe bande. Tetu? Napi siq tebales mangkin? Bakti, doe, nggih. Ndaq beng ye sakit angen, ndaq beng ye sili, ndaq beng ye gedek. Napi siq kayunanne, napi siq demenangne niki ie entan. Napi ndeq demenang siq inaq amaqte, ndeq ie entan. Ya, ndeq kedemen gitaq kamu lalo mantuk kecimon jangke magrib. Ndeq kedemen gitaq kamu lalo apa? Lalo nyongkol terus sembahyang zuhur ndeq, sembahyang asar ndeq, sembahyang magrib ndeq, bareh timen wah magrib nuliq wah kelelahan. Nah, dia ise malik ngantok. Hah? Tendosne ya. Lime waktu, empat waktu, lime waktu tendosne. Ye ndeq demenang siq inaq amaqte, dendeq ngenontan. Dendeq lalo ngiring, niki araqan lumbarde. No kelelah tengantehne. Laguq ie cobe wah, nggih. Ie cobe wah niki. Kaget-agetne nggih. Alhamdulillah tepiaqang te majelis taklim, taoq tengaji maraq niki sekali seminggu, Ustaz. Alhamdulillah dengan kemeletne. Laeq itiang nambasi leq Bodak harus, leq Dasan Baru penggerete Bodak doang terlalu ngaji lekaq. Nggih, lekaq. Aran ie bedene dengan adong laeq, nggih, timbaq lalo mete sumur. Nggih? Timbaq lalo mete sumur. Nah, mangkin sumur mete timbaq, muq timbaq siq tepeten kesekat dateng. Padahal kareng kene Masya Allah, laguq silaq wah ie akhir zaman silaq jamaah, nggih? Akhir zaman. Inggih jamaah laki jamaah bini rahimakumullah. Silaq te sareng-sareng bersyukur, sareng-sareng cemoh, berterima kasih tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa tiang pelungguh sami teican, tepaice nikmat siq sanget lueq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq kejangke, ndeq tao, ndeq tao ngerekengne, ndeq neraq tao ngitungne, siq lueq paice, siq lueq nikmat siq teican tiang pelungguh sami siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih laeq-laeq mangkin niki tiang pelungguh sami teican nikmat sehat, nikmat apiat, muq terus teican tiang pelungguh sami nikmat pekayunan, ate angen masih tegirang, masih tedemen siq aran nuntut ilmu niki. Sengaq nuntut ilmu niki kan minal mahdi ilal lahdi. Lengan teberuq metu jari manusie sampe, ya, liang lahat niki tetep tewajibang tiang pelungguh sami siq aran nuntut ilmu. Nah, tiang pelungguh sami alhamdulillah teican tiang pelungguh sami nikmat sehat, kadunte sehat mangkin niki. Teican pelungguh sami tao meleng, kadunte mangkin penentengte. Teican pelungguh sami telinge siq tededenger, kadunte ie dedenger niki, ya. Nah, ie aran dengan teican nikmat muq, ya, nikmati muq taun nikmati nikmat nike, nggih. Sengaq araq dengan siq teican nikmat siq Allah Ta'ala, laguq ndeq tao nikmati nikmat nike. Ya. Karena entan dengan bersyukur jok nikmat niki adalah ndeq sekedar tengeno alhamdulillah, syukur alhamdulillahirabbil alamin doang. Laguq adeq tekadu kawih kadu nikmat-nikmat Allah Ta'ala niki leq taoq siq temanikang siq Allah Ta'ala, taoq siq tepetunjuk isiq Deside Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naente kadu ie lekaq jok majelis taklim, jok majelis ilmu, kadu ie lekaq jok masjid lalo sembahyang berjamaah, kadu lalo mete kepeng siq halal siq barokah, penenteng kadu ie nyerioqang nyereminang, napi aranne siq bagus-bagus. Maraq besen Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. "Wa nazruka ila wajhil alim khairul laka min alfi farasin tasaddaqa biha fi sabili. Wa salamuka alal alim khairul laka min ibadati alfi sanah." Ngengat, nyerioq, nyeremin penjarupan muen dengan alim niki, nggih, bagusan ie tebanding isiq tebesedekah 1000 onte, 1000 jaran, 1000 kaoq, 1000 sampi siq tebesedekah fisabilillah, Bagusan ie tebanding isiq, bagusan niki dait tesiq besedekah niki dait tesiq napi aranne nyerioq nyeremin pemuaq dengan alim. Ya, ie kelebihante niki. Wa salamuka alal alim, besalam kance dengan alim, musafahah dengan alim niki khairul laka min ibadati alfi sanah. Pahalane maraq dengan siq beribadah 1 tahun. Masya Allah. Ya. Sengaq, ya, dengan alim niki, ya, warasatul anbiya, pewaris para nabi. Sai-sai nyentuh dengan, bersentuhan kulitne kance dengan alim, sat maken bersentuhan kance aku, manik Nabi. Bersentuhan kance Rasulullah. Sai-sai wah mauq bersentuhan kance Rasulullah, harramallahu jasadahu 'alan niran. Haram ne tekentur awakne siq api nerake. Mun toh mauq bekenturan kance Rasulullah. Laguq ndeq tuah gitaq Rasulullah, laeq ninggal. Pewarisnya adalah para ulama, ya. Para alim, para ulama, para tuan guru. Nggih, nenten tiang milin tesalamin doang ustaz ini kan. Nenten, nu si alim-alim niki kenen tiang. Tuan Guru Rusdan niki, nggih. Nah, jemaah lamun araq niki tuan guru saya dan niki ndak. Nggih. Nah, niki kelebihante jamaah, nggih. Kelebihante leq majelis taklim, majelis ilmu. Nah, ie taoq tekaduang ie niki, napi aran nikmat-nikmat Allah Taala, ya, beruq nie aran top chair. Dendeq kaduang leq siq lain-lainan niki. Lamun beseliwah taoq tekaduang ie niki jaq, ya, temenggah ite siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mbe kenen beseliwah? Taoqne wah itu mumang tan araq pengajian. Apalagi dengan sedeket-deket balene malik, dengerne araq kambo-kambo ngaji, ndeq mele milun dengerang. Ndeq kadu telingene dengerang dengan ngaji. Ya, ndeq kadu penentangne malik, nyeremin tuan guru, nyeremin siq bagus-bagus, nyeremin Al-Quran, nyeremin hadis. Ya. Naene malik ndeq kadu lalo sembahyang berjamaah, araq doang alasanne siq lalo sembahyang berjamaah jok masjid. Araq doang alasanne. Baine ongkatne nangis, ndeq araq kancene, anakne malik ndeq man mangan, macem araq doang alasan. Maraq siq beruq, araq taoqn berotang ino ie milu berjamaah. Nah, ie aran ndeq tekadu nikmat Allah Taala leq taoq siq temanikang siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dengan niki angkaq ie teparan aran dengan isiq, ya, bedowe telinge laguq ndeq ende denger. Bedowe ie mate laguq ndeq gegitaq, bedowe nae laguq dempang. Bedowe pikiran laguq ndeq, bedowe otak laguq ndeq kadu ie mikir. Ie aran kedok. Ya. Bute gedok engkan teparan. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Nah, yang buta mata hatinya, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, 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 ho. Ya, ya kira. Nah, dengan-dengan siq maraq niki angkaq jamaah, ie sebabne tesiksaq siq Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq siq ndeq kaduang nikmat-nikmat Allah Taala leq taoq siq tesuruq tekadu siq Allah Subhanahu wa Taala, taoq siq tepetunjuk siq Deside Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ie gen jari isin nerake jemaq jamaah. Manik Allah Taala dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. لهم قلوب لا يفقهون. Maksudne ayat niki, siq gen jari isin api nerake eraq adalah jin siq kance manusie. Jin siq manusie siq ngumbe jari isin nerake niki, ya, لهم قلوب لا يفقهون. Siq tebeng otak, siq tebeng pikiran, laguq ndeq nuah ngadu mikirang napi aranne kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq nuah tuaneng pikiran, ya. Ndeq nuah mikirang kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. لهم أعين لا يبصرون بها, tebeng ie mate penenteng, ndeq nuah ngadune ngengat siq bagus-bagus, ngengat isiq tesuruq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. لهم أذن لا يسمعون بها, tebeng ie telinge malik, ya, ndeq nuah kadu ie denger siq bagus-bagus, denger Al-Qur'an, dengerne dengebang, kejelap nengebang, ndeqman bae. Wah jam setengah sekeq padahal siliqne dah ngebang. Ya. Aro ie ngaji-ngaji diriq, enggaq-enggaqne sebutne bares surge kance nerake, taoqku saq aran surge kance nerake. Iye, iye kanyan. Nah, iki ie siq gen jari isin api nerake. Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia, karena mereka tak menggunakan segala indra yang diberikan. Punya akal tapi tak berpikir, punya mata tapi, punya kuping tapi tak men. No. Silaq. Ngumbe entan ndeq jari api nerake. Ya. Nah, orang-orang itulah nanti أولئك كالأنعام بل هم أضل. Mereka itulah yang tadi beruq-beruq ino, كالأنعام, ie binatang siq niki. Teparan aran binatang. An'am niki binatang berkaki empat. Teparan siq Allah Ta'ala dengan siq beruq-beruq niki, ie aran binatang alias sampi, jaran, kaoq, bembeq siq benae empat, nggih. Ie ongkat teparan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binatang ongkat teparan. Silaq amen rekayun teparan binatang ja. Dendeq wah ngaji. Ya. Dendeq sembahyang berjamaah, dendeq bersedekah, dendeq wah patiq neneq. Lamun teparan binatang, maka teparan binatang ya tetu bukan sampi, ya. Di حي على الصلاة. Ongkat denger dengan ngebang sesampi dengerne ya kan. Ndaq endot doang nyemangan. Hei, sirin, sirin odaq. Hah? Pupaq sirin odaq, makanan sirin kelebet mangan. Ndeq ngeruit-ruit, endot doang leq patokanne. Sampin kamat. La ilaha illallah. Tutuq dengan ngebang, masih demen. Nah, angkaq lamun araq maraq no entane, ie siq aran an'am, ie aran sampi no. Dendeq paran tiang le, kanak dasan baru sampi sin paran ite. Allah Ta'ala bebase maraq nike. Denger dengan ngebang masih jamaq-jamaq doang, masih doang kelebet begawe, masih doang kelebet nganu apa aranne, negel HP. Sampai kene kamat dengan. Masih negel HP, masih main TikTokan. Ya? Masih ya main TikTok. Ya? Demen ye menyanyi, padahal wah kadang geneng kamat. Tiada orang yang tak suka ada yang bernama rupiah. Dah menelu leq kepeng. Ya. Nah, dengan-dengan siq maraq nike tabiatne, ye aran an'am, ye aran sampi jaran kaoq bem. Nauzubillah, dendeq bae angkaq silaq. Ndaq teparan kaoq bembeq siq Allah Taala, serepek lamun wah ngebang. Serepek lamun wah araq pengajian. Niki hampir gen tiang uleq, Bro Ustaz Fajri. Mesaqne dait tiang leq niki. Nah, hampir gen tiang uleq, laguq alhamdulillah, nggih. Ye, laguq maraqne mulai ye teuji kesabaran, nah, nggih. Uji. Ya, ternyata alhamdulillah, lueq hadir niki, nggih, alhamdulillah. Ndeq, pire menit niki, Sas? Oh, ndeqman, nggih. Ndeq teman beselawat doang, ndeq teman. Nggih. Nggih, telanjutan niki? Oh, nggih. Nah, ie aran dengan bersyukur tipaq nikmat-nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq tekene alhamdulillah doang, laguq adeq tekaduang endah nikmat-nikmat niki ojok taoq tesiq sengaq lueq laloq nikmat-nikmat niki teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ampun teperinget dalam Al-Quran surat Ar-Rahman niki sampe 30 sekeq kali ndu ulang-ulang siq Allah Ta'ala. Dalam surat Ar-Rahman niki adeq inget bahwa tiang pelungguh sami niki teican nikmat sanget siq lueq. Napi manik Allah Ta'ala? فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وما بكم من نعمة فمن الله. Selapuq-lapuqne niki Allah Ta'ala doang tao berbeng. Ndeq naraq makhluk Allah Ta'ala siq lainan, ndeq naraq selainan siq Allah Ta'ala tao berbeng nikmat-nikmat nike. Siq lueqne tebeng, ye ampun wajib tiang pelungguh sami syukuri nikmat-nikmat nike. Insya Allah, dan dengan kita bersyukur, insya Allah gata teromboq siq Allah Ta'ala. Laguq mun ndeq bersyukur jaq, siksen Allah Ta'ala siq beruq niki jari api, jari penghuni nerake jari ente lamun te ndeq syukur. Lamun tesyukur, gata teromboq siq Allah Ta'ala. Nggih? Nyadu ape ndeq? Kekuatan tebejang laguq ya, wah, nyadu-nyadu nyaduan, wah, ite kadang-kadang, nggih. Silaq, nggih. Manik Allah Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Lamun te bersyukur, cemoh, berterima kasih, gata teromboq. Mun ndeq syukur, ndeq tekadu nikmat-nikmat nike leq taoq siq temainekang siq Allah Ta'ala, ie balesanne siq beruq nike. Nerake. Nah, bahasa baru neraka, bahasa niki neraka. Nah, neraka. Pada nah. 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 Silaq te bersolawat salam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami selapuq te siq hadir mangkin niki, dait siq masih berniat hadir, mudah-mudahan adeq teican syafaat, teican pertolongan, teican bantuan di saat tiang pelungguh sami araq selapuq tebutuh leq pertolongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iaran syafaat niki. Amin ya rabbal alamin. Silaq te bersolawat. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على محمد. صلى الله عليه. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيبي سلام عليك. صلوات الله. Inggih, jamaah laki, jamaah bini rahimakumullah. Lamun doah pendaq mangkin badaq tiang nggih, kareng nggih. Jari jamaah laki, jamaah bini rahimakumullah, kondisi atau situasi keadaan umat ataupun dunia saat mangkin niki memang ye napi aran perubahan-perubahan, memang ye maraq niki kondisine nggih. Maraq atur tiang siq beruq. Napi aran kebalikanne lamun maraq atur tiang siq beruq, tiang umpemeang tuan guru, ustaz, para alim niki maraq sumur. Ya, tiang pelungguh sami siq nuntut niki maraq timbaq. Jong laeq niki timbaq lalo mete sumur. Mangkin sumur ngelining nggih. Ngelining mete timbaq. Timbaq siq tepete, ye wah ruan kondisine nggih. Nah, ya emput tesuruq, ya, emput suruq mangkin niki sadar-sadar jamaah. Inget-inget jamaah, ya ampun bepesen malaikat Jibril tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq. Nggih, laeq bepesen. Sekaligus pesen niki tipaq tiang pelungguh sami. Telu pesen malaikat Jibril tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi pesenna, "Wahai Muhammad, ya Muhammad, ish ma syi'ta, fa innaka mayyitun, wa ahbib man syi'ta, fa innaka mufariquhu, wa'mal ma syi'ta, fa innaka majziyun bih." Wahai Muhammad, ish ma syi'ta, idup baik silaq, ngumbe-ngumbe entan mele idup. Ya, melem belauq, melem bedaye, Melem betimuq, melem bebarat, melem nyungkeng kali. Nurut apa ndeq, taat apa ndeq, idup pengubub tam mele, laguq inget, fa innaka mayyitun. Laguq inget gen temati. Nike peringetan jok tiang pelungguh sami, adeq te ndeq sewenang-wenang, ndeq semele-mele laloq idup te niki dunie doang dengan kelemaq, jeke tepedem malik uras dunie, dunie, dunie diriq siq tepete. Dunie, dunie diriq siq teangenang, padahal tiang pelungguh sami, innaka mayyitun, gen temati. Angkaq lamun teinget peringetan Jibril ni, malaikat Jibril niki siq gen temati, insyaallah jamaah ndeq te siq liwatan laloq entan te ngangenang dunie niki. Ndeq santer laloq entan te mele nuntutne, mele numpuk-numpukangne niki. Sengaq gen temati. Ndeq naraq dengan muq mati niki kan, wah tauq te, ndeq naraq baun regaqne, ndeq naraq baun tawar-tawarne, lamun wah dateng saatne. Mun wah dateng saatne, ndeq naraq baun regaq-regaqne. Mun lamun toaq mati niki jamaah, nggih, leq kubur niki, ye taoq persinggahan siq pertame niki. Ya, ye taoq siq pertame. Perjalanan te masih jauh menuju alam akhirat. 12, napi aranne? 12 fase kate dait niki. Lengan rahim, ya, jok dunie, terus malik jok alam barzah, terus sampai 12 fase, ya. 12 fase niki pire taun? Ndeq tao ngerekengne. Coba bayangkan, umat siq mate laeq leq zaman Nabi Adam. Umat siq mate laeq leq zaman Nabi Musa. Jangke mangkin nganteh ndeq neman kiamat. Nah, terus, dendeq siq jauq-jauqan, malik siq umat Nabi Muhammad siq laeq-laeqan, taun siq laeq-laeqan. Paraq siq mate pire ratus taun silaq Nabi Muhammad doang mangkin, ya, lamun leq kalender Hijriah nike 1447 Hijriah. Ribuan taun ngoneq te nganteh dalem kubur. Mule dalem kubur niki, penantian alam akhirat niki, ndeq tepenganteh selo-selo, ampoq tegen araq kipas angin, ten ampoq tegen kene sambil tegen ngupi elen-elenan. Ndeq. Gen te pertanggungjawabang pegawean te siq leq dunie, leq baun kubur sampai te nganteh kiamat. Lamun tuah tesiksa, lamun tuah ndeq lulus leq kubur, eraq sampai eraq ndeq tegen lulus. Ya, ya ampoqne, napi aranne, ampoq tesuruq, ya, teme de kubur niki, mate niki adeq jauq sangu, sengaq perjalanan te ye jauq. Jauq, pire puluq, pire ribuan, pire, nah, jutaan taun tegen nganteh leq kubur. Ya, ampoq tesuruq nyadang sangu. Tiang pelungguh sami doang, lamun tiang doang mangkin, dengan peringrete jok niki, ya, begaq perjalanan jauq, ndeq tebani, ndeq jauq sangu. Araq jok tiang kepeng mbe. Ya, sihar, ndaq duit minyak te, bedah ban leq langan. Araq dait te berayan te, misal ngendeng pengajian pulsa. Yo, siapa tahu dait, bedait tiang laun kan? Alo yang kan, kenoq tiang kan? Lamun wah ngene yang, pasti ngendeng ajin pulsa ni. Hah? Ngendeng ajin kuota, paling ndeq ngiraq ni teng es. Nah, ye sangu. Jadi perlu te jauq sangu, mut ndeq jauq sangu, lengan bedah ban montor tiang leq Berbali. Ngumbe tadah te terus, tiang telpon Ustaz Fajri, beruq ndeq ngangkat. Sampun tiang telpon Ustaz, ndeq ngangkat. Anden bedah ban montor tiang, ndeq nyalaq tiang. KTP ndeq tenjauq. Biase kan amun tunas KTP ndeq, Pak, timaq de berotang, kan lamun bait. Jari borokne. Laguq niki ndeq naraq. Nah, niki siq perlune siq aran sangu. Ape araq perjalanan te leq dunie niki. Ya rapet. Ya. Peringrete bodak, padahal rapet. Laguq perlu te jauq sangu. Apalagi perjalanan te jok akhir, siq ngeno ribuan taun, ratusan taun, ya, jutaan taun. Ya, napi jari sangun te manik Allah Ta'ala. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Sehingga siapang sangu, siapang bekal, napi jari bekal te? Takwa. Mbe aran takwa? Mati Allah Ta'ala, ya, pesuruq Allah Ta'ala gaweang, larangan Allah Ta'ala jauqang. Alhamdulillah, mangkin niki termasuk tiang pelungguh sami kenyengket mete sangu niki, kenyengket nguwur sangu niki aran takwa niki, mudah-mudahan ie jari sangun tiang pelungguh sami eraq dalam kubur. Sengaq lamun teteme kubur niki manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq jauq sangu, "Man dakhalal qabra bila zadin, ya, faka'annama rakibal bahra bila safinah." Lamun dengan teme jok kubur alias mati, mun ndeq jauq sangu, ndeq jauq amal, ndeq bine maraq dengan isiq liwat jok tengaq lautan, ndeq ngadu sampan, ndeq ngadu kapal, ndeq ngadu ban, ndeq ngadu pelampung dan lain sebagainya. Ngumbe kejadian te silaq leq laut, temen ndeq tengadu anu alat-alat nike. Dong keselem ite. Terus tekaken isiq empaq, empaq, ya, buiq pindang-pindang niki ampun jeke mokoh isin. Lamun te ndeq jauq sangu, niki ibaratne dengan siq mate niki ndeq jauq sangu juk dalem kubur. Maraq dengan isiq liwat eleq laut niki, eleq segare niki ndeq ngadu sampan. Ie kenene, "Man dakhalal qabra bila zad, faka'annama rakibal bahra bila safinah." Sai-sai teme kubur alias mate, ndeq jauq sangu, ndeq jauq amal, ndeq bine maraq dengan siq liwat leq tengaq laut, muq ndeq ngadu sampan, ndeq ngadu kapal, insya Allah keselem ie. Nah, ie ampoq perlu mangkin niki, ie jari sangun tiang pelungguh sami. Kemeletne angkaq, ya, dengan siq angkaq dengan siq mate ni jaq wah lelah ie nyesel. Angkaq selapuqne dengan mate niki nyesel, ndeq naraq ndeq nyesel. Nyesel doang gawet melet maraq tiang pelungguh sami niki. Siq tokol leq majelis taklim, siq bedait kance para alim ulama, siq dengerang ngadu telingene, siq nyereminang ngadu matene, penentengne. Lekaq ngadu naen melet gati ie. Laguq wah ndeq naraq tadahne wah. Belakoq ie jok Allah Ta'ala den siq teidupang laguq ie ampun. Ie ampun bemanik Nabi, "Mal mayyit fi qabrihi kal ghariqil mughawwis." Dengan mate niki jamaah, ya, temisalang siq Nabi ndeqn bine maraq dengan siq kenyeken eler. Base niki eleh. Ah, keselem. Dengan eler yang keselem niki kan kadang, "Tolong, tolong," kat melen tesautang ban, araq sin begamplung. Melen tesautang kayu, melen tesautang napi jaq tali araq isin begamplung. Nike entan dengan leq dalem kubur. Kuehne tiang pelungguh sami, "Anakku, baingku, araq montor tedangkon tepiranan, araq kebon bangket ni tedangkon te. Mae gamaq sedekahang aku, mae, aku perlu laloq, aku butuh laloq, anakku, mae, dendeq kaken doang, ye." Mae gamaq anakku, mae lebih-lebih kelem Jumat, jamaah. Ie taoqn uleq roh inaq amaq tiang pelungguh sami niki sampun mate niki pun nganjeng terus sedin lawang. Sambil siq kueh serioqne pelinggih sami siq keto-kete, keto-kete, keto-kete. Siq kenyeken besual serioqne, ye. Ya, isiq kenyeken main ape aran, main TikTok serioqne, ye. Isiq kenyeken mantu TV dang gawean serioqne, bueq sen serioq. Sambil siq muni, "Mae gamaq periakang aku." Ya, tulung aku mae. Ye ongkat dengan leq dalem leq kubur niki. Tulung aku. Ye kenan manik Nabi, "Yakhrujul amwat min kuburihim wa yakubbuna ala abwabi buyutihim." Kelem Jumat niki ton bueq uleq jok balene. Nganjeng ye terus tono. "Wa yaquluna," ye pun pade muni, "Tarhamu alaina fi hadhil lailah." Eh, anak jaringku, kadang jaringku, semeton jaringku, seninaqku. Timaq muah merariq kance dengan lain, timaq muah te encal siq dengan lain. Aran ni masih bajang pun mate. Sedina masih bajang masih. Eh, semamaqku, ya, eh, anakku, selapuqne bekueh, ya. Tarhamu alaina fi hadhil lailah, kasih sayang gamaq aku. Ni gamaq andang maeh, ingetang gamaq aku. Ya. Tarhamu alaina fi hadhil bisadaqatin walau biluqmatin min khubzin. Ya, ape siq periakang aku bisadaqatin walau biluqmatin min khubzin. Periakang aku, timaq-timaq araq sepotong roti, araq sesuap nasi, sekaput, ie gamaq sesedekahang aku, atas nameang aku, niatang aku, anakku. Ya. Mobil araq, kebon araq, laguq sangan tepelit, jangan mana-mana araq sekaput gamaq maeh. Kumpulang anak yatim sekajan lime ini. Pesuruq yang bacang ke Yasin, beng anak sekaput ini padan sekaput. Empat tolaqan kepeng araq-araq. Pelit saram 5.000 jangan. Nah, berhektaran tetedang ya bangket. Nah, 5.000. Nah, walau biluqmati min khubzin, timaq-timaq araq sesuap nasi gamaq siq sedekahang aku. Aku butuh gati gamaq maeh anakku. Ya. Dimin wah, ya. Fa inna muhtajuna ilaiha, fa illam yajidu syai'an. Laguq lamun ndeq naraq doang, kelem Jumat niki ngingetang anak-anak yasinan ndeq naraq, bacaang Fatihah ndeq naraq, nyedekahang ndeq naraq, ngingetang ndeq naraq, ndeq naraq, ndeq naraq, ndeq naraq. Yarji'una bihasratin. Ule ijaq kuburne terus maraq dengan siq lalo mete beras, anu, mule tu andang anak kemosak, kemecaren tiang. Api caren te? Penarak, bawa andang toloq ini. Sambil siq uleq gigit jari, sambil siq nangis. Gamaq anakku. Ie ruan ku ndeq pengaji ie laeq. Ie ruan ku ndeq wah sekolahang ie laeq. Ie ruan wah ke sekolahang laguq ndeq ninget anakku. Neke uleq, uleq, uleq neraq bae, tak ninget-ningetang aku. Mana-mana araq sekaput gamaq, mana-mana araq 1.000 gamaq ningetang aku. Ya. Ie aran tan anakku. Tetoloqang ie kotak amal. Ya, nyerang nengat-engat doang. Ya. Selame nyerang nengat-engat doang. Den wah tak bae. Makaq-makaq nen noloq. Lelah ie milen ne malik. Gitaq-gitaq ne pengajian 20. Gitaq pengajian 10. Ya. Ndeq naraq bae pengajian 2.000. Burung ne jari. Ya. Makaq-makaq araq cerite, naraq cerite tu niki leq taoq tiang. Paling mudi, nah, anu besedekah niki. Toaq, baca ngadu sabuk care laeq. Di dalam sabuk nton toloq lepitan. Dateng bae leq julu terus langsung berbeng dengan tarik berbeng 2.000, ie 100.000 berbeng. Iya, maka te mudian lalo, Pu, au, maq pire ni 100.000. Ah, iya, Pu, kemudian ada araq siq ketansul, kan. Pire siq kansul, Ibu? 90. Araq 2.000 kaya, laguq pokon siq mele besilaq. Niatang siq niki, ya. Aden siq ndeq gamaq dimin uleq terus asik kaya ndeq naraq mauq napi-napi. Ya, ya, empaq tiang tetep adeq siq napi arane sebilang pertemuan niki adeq teingetang bae siq aran pangeran atau inaq amaq te niki, papuq baloq siq sampun ninggal dunie niki. Nggih. Iya. Kenane apa, basen malaikat Jibril, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Wahai Muhammad, idup ngumbe betan mele idup laguq inget gen de mate. Gen de mate. Ndeq naraq dengan gen ndeq mate silaq. Ie teingetang, lamun teinget siq niki, insyaallah ndeq tesewenang-wenang lalo entan teidup. Ya. Lamun tuah mate jamaah silaq maraq siq beru, nggih. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Apa kan? Ah. Ya, ndih. Seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Ke lamun wah maraq kedebong idap awak te, jamaah. Kareng nyesel te doang tun. Ye tan penggitan terus. Selapuq, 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 selapuq penggitan. Apalagi udah datang dalam kubur niki selapuq penggitan, ruan pahala, ruan dosa, pahala ente ngaji, si ceritaan telaik si tuan guru, si ustaz, ye tetu, berait kanca ulama, kanca ustaz, tuan guru, ye tetu, pahala ente lekaq berjamaah jok masjid, ye tetu. Ye tetu, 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 tetu. Dose ente siq nyinggung inaq amaq te, ye tetu. Dose ente siq ngiur batur, ye tetu. Selapuq tetu, tetu, tetu doang, jemaah. Ye te nyesel terus. Lamun mangkin niki ndeq tini nyesel. Kumbe napa ndeq tini nyesel? Ndeq teman gitaq, ndeq teman serioq seremin, ruan pahala, ruan dose teceritaang ite ni pahalane. Lamun te lalo jok masjid sembahyang berjamaah, kamasyikal haji wal umrah, pahalane maraq dengan siq berhaji umroh. Ya, pade pahalante dengan nape? Siq lalo sembahyang berjamaah niki maraq dengan haji, maraq dengan umroh pahalane, jamaah. Ongkat teceritaang, laguq ndeq tini nyadu. Abot doang ite. Kumbe napa ndeq teman serioq, ndeq teman gitaq, nah dalem kubur nyemaq ye pedas. Ye ampun bemanik Nabi kene, "Annasu niyamun. Iza matu intabahu." Manusia ino nyengken pedem leq baon dunie. Nyengken pedem, nyengken tidem care niki. Pirem. Dengan pirem niki ndeq nase napi-napi, kan? Nah, ndeq nase napi-napi. Nah, tekentur ndeq nase, nah, teyur ndeq nase, nah, ketekedek anuqne masih ndeq nase. Ndeq nase cara dengan pirem. Wa iza matu, nah, jemaq lamun wah mate, intabahu, ye taun ngese tono, ye taun pedas, ye taun murah. Tetu aran ongkat ustaz siq lain. Ye tetu aran, ye tetu aran, ye tetu aran. Selapuq paran tetu jemaq. Anu ye pedas temau nyanang dengan siq Allah Taala eraq. Ye, ampun mangkin niki jaq, ye ndeqn pedas, ye ampun ndeq tekelebet. Maraq isin Ustaz Fajri Sibru. Coba tesuruq, ya. Tengumang siq Pak Kadus, jamaah, kelemaq siq jemaq, rame-rame, beriuk-riuk, jam 10 dateng jok kantor dese, pade jauq KK. Ndeq neman tebadaq ape ngene tebeng no, pokok jauq KK doang, lailah siq kelebetne. Ya, ye wah pedas dengan lamun tah jauq niki, wah, ye wah araq gen upaqne. Ya ampun, suruq jam 10, jam 7 wan taq dateng tono. Nah, lamun ngaji tebadaq, berjamaah tebadaq, ya, pahalan dengan lekaq jok masjid niki kamasyikal haji wal umrah, maraq pahalan dengan berhaji, maraq pahalan dengan umrah telekaq sembahyang jok masjid. Maraq siq beru. Hayya 'alas shalah. Kelemaq masih periri simbutne. As-salatu khairum minan naum. Ingetne siq aran base Arab, naum ine tindoq. Oh, ye bagus aran tindoq, tindoq. Ye balik. Balikne, ye. Ya, sembahyang ino bagusan banding isiq tepedem, bagusan tesiq tindoq, ye kenene ne tindoq bagusan tepas. Ya, sembahyang, ye periri simbutne. Ya, apalagi ngadu napi aranne simbut kulit. Simbut kulit asli niki kadune. Ya. Wikande simbut kulit. Pade kulit te wah. Nah, ye siq tepesimbut seren anget ye. Lamun simbut kain maraq niki jaq masih ndeq teman. Lamun siq nu jaq. Nah. Nah, simbut bernyawa. Nah. Nah, ye niki nggih. Jadi adeq besen malaikat Jibril siq beruq mesen jok Rasulullah, ya. Isma syi'ta fa innaka mayyitun. Ya, idup bae Muhammad, laguq inget gen te mate. Ngumbe mbe te mele idup, idup bae silaq. Ya, artine niki dendeq sewenang-wenang lalo entan te idup, Dendeq sentantan lalu entan tebekelampan bahwa tiang pelungguh sami pasti, pasti dan pasti gen tedait siq aran mate. Suatu saat pasti kan datang, saat-saat paling menakjubkan. Sang malaikat pencabut nyawa kan mencabut ruhmu dari jasad. Tak seorang pun yang akan mampu menolongmu dari kematian. Bahkan hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Toleng. Sesugih-sugihte, selueq-lueq due bendente, ndeq naraq dengan tao nebus diriqne dari kematian itu. Coba silaq si dengan si jari-jari, napi aran pejabat-pejabat niki, tutuq kepeng benangne, dakaq eno ndeq naraq, sengaq Jawa ndeq naraq tonto, ndeq naraq dengan jual nyawa. Lamun wah dateng saatne niki, edaq baun regaqne. Ya. Ndeq naraq baun regaqne. Ie ampoq tesuruq apik-apik, ie kenane siq beruq niki, ya, idup apik-apik. Ingetang gamaq gete nyerek, gete mate. Mate niki terus ndeqne pete etaq, ndeqne pete dengan bajang, ndeqne pete dengan toaq, ndeqne pete dengan sakit. Lamun wah dateng saatne niki jaqne pasti dan pasti. Ndeq naraq bon regaqne, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nggih? Nah. Ie pesen malaikat Jibril tipaq Deside Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Araq telu pesenne, sekeq bau siq tiang sampeang mangkin, jemaq tesambung ie malik. Mudah-mudahan lamun araq ijin Allah Taala, lamun tiang tekayunang malik joq deriki, insyaallah jemaq tesambung ie malik. Lamun ndeq, tuq ulet, tegutu isiq ulet. Tengkah te, nggih. Nah. Nggih. Niki yang bisa tiang sampaikan, semoga bermanfaat. Ojok tiang pribadi, jok selapuqte, mudah-mudahan jadi peringetan. Ini tiang pelungguh sami, terutama peringetan te bahwa tiang pelungguh sami gen temate niki. Nggih, gen temate doang. Ndeq naraq jaminan mangkin diminta selesai ngaji, dateng-dateng balik ke hidup, ndak ada jaminan. Sengaq ie lueq niki kejadian, jamaah. Nggih, ie lueq kejadian. Rupin leq bulan puase niki, jamaah, leq bale. Bareng te sembahyang tarawih pepe, wah, dengan sehat. Mau te telu jelo, apa, puase. Due jelo, tarawih siq kelem siq ketelu. Uleq-uleq siq tarawih. Nah, teriq buaq durenne. Leq balen leah entoq duren dengan. Teriq durenne, terus tetebok duren ini. Ngupi juluq. Nah, dimana selesai ngupi, ya, terus teriq duren niki, suruqne anak nebokang, tetebokang duren, ya sehat. Terus anu, kelorang duren niki. Nah, dimana buiq duren niki, kire-kire kira sekitar 10-15 menit, nah, niki. Ya, ampun, lain idap tianne terus angkat. Ampun kueh senine, tepete sine, tepopot-popot senine, malik bilin, ya maka bilin tianeng. Petang ku kanak-kanakne lain idap kueh ni, kan. Ndeq neman dateng anakne, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mbarat paran duren mate lo ndeq. Mule ie engkah ajalne, wah. Mule ie. Parane lamun te ngaken duren sedaq kupi ngan mate itu. Nah, seminggu yang lalu, ya, tiang bareng-bareng kance batur-batur niki, niki leq gawah. Ie tao te kance tiang empat, ndeq salah. Beli te duren to no, musim duren siq piranan. Kareng seminggu tepuase. Nah, ie ton ngelorang batur-batur niki sambil ngupi, sambil duren. Bahkan temangne duren ini dalem kupi no. Masih idup jeke mangkin. Ya, masih idup. Nah, tiang kan ndeq tiang girang ngupi dengan ndeq sedang duren doang siq tiang anu. Nggih. Cuma kulit doang ndeq tiang kaken. Masih. Nggih, masih hidup. Nah, niki ruan kematian niki jamaah. Ya, mpun te, napi arane tetep te bersiap-siap, nggih. Ye, siq beruq niki napi siq te bersiap-siap, sadang sangu, sadang bekel te, nggih. Nggih, terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Leq Peken Bayan. Talet Antap leq pekarangan. Terima kasih atas segala perhatian. Tunas maaf atas segala kekurangan. Lentaq kebalik, lamun tetendang, jemaq temalik, lamun tiang teundang. Nggih, silaq teberdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiati wadz dzunubat, wa tarfa'una ya Allah biha indaka 'alad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alna muqimas salati wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabal qabri wa adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.